Qitittorsuanngoratta avalaatitsiassavara, naamik ajattunngippaanga, nujuilligaluttuinnarpoq. Uanga putujartuaannguaq. Attortitaarluta mitsimaaleraangatta naamik pinaasinngilluinnaqaaq. Taamani soorunami kusassarsimasukassaallunga tandpastaanngitsumik nujarissarsimallunga, illariarpoq. Naggataamik qiteqatigalugu nangarsinnaajunnaavikkama qallunaatoorniapajullunga aperaara: Vil du med hjem og se mit værelse? Angermat qangami qujanannguarsi ingallunga pakkukkakku. Soqaaratta angerlamut aallarpugut eqisimaartunnguulluta. Tamaani illatsiassaagut. Iluatsitsinersuara tupinnaqaaq. Nuannisaarnissarput takorluulereerpara, mannalumi arnannguaq inequnaq. Eqisimaaginnaq ingerlagatta matora tikikkatsigu matuersaatikka tigoriarlugit aappannguara tununnguanniittoq matuersaataa ikkuteriarlugu taannaqami matukasik mappernialerpara. Mapperuminaattartoruna pigaluarakku ajornaqaaq. Kiisa tununnguanni aappannguara oqarpallappoq: Skal jeg? Taama oqarlunilu matuersaatiga tigugamiuk pigaluaramiuk aamma saperpaa. Taamalu iseqatigerusutsigalugu kamaammeriarama matu tukkartuusapajoriarlugu assoruummerlunga matuersaat qissallariaraluarlugu tassa nilertupalaarsuuvunga nipituuissuarmik aappannguara tununnguanniittoq attuillugu. Nilillartungalu tununnguanni qanoruna oqalersoq: Puha! Taamalu oqarluni naak arpalluni aallarami. Takullattaatsiaannarakkuliuna qangali tarrereerpoq. Malerianngilaraluunniit oqilangaarmat. Uangami aamma iluarluanngereerama malikkaluarukku angunaviannginnakku. Angugaluarukkumi aamma iseriartorumanissaa ilimanerunnaareerpoq. Tigoriarlugu pinngitsaalillugu angerlaatissanngikkukku. Aammami taamaasiorunnannginnama inoqatinnut pinngitsaaliniarunannginnama. Ikinngut nalunngilarmami ilumut taamaattukassaasunga. Asulu peqaaq, matukasiga piuminaanniassaqaluni ilagisannguara qimaareersorlu matuersaatiga qissallallatsiarakku qangali mapperiikatappoq. Iserama suvunga. Matukasik iluanit parnaarlugulu matuersaatikasiikka natermut miloriukkakkit qangami seqqunnguarsi. Skuukasiikka peerlugillu natermut miloriukkaangakkit qangami seqqortannguarsi. Siniffiga ingiffigalugu atisaajalerpunga atisakka miloriussuutiinnavillugit. Nakkaasaannavillunga siniffinnut naalluppunga. Taannaqami tassani singullulerpunga nilerniassaqalunga ajortumeereerama. Sulluni nilissaanga. Kamaap ataani sinilersimavunga. Ullaakkut iterpunga atisakassaakka natermi sumi tamaani eqqakkat. Tamatuma kingorna arnaq qallunaannguaq taanna naapikkusukkunnaavippara taamalu inequutigigaluarlugu. Immaqa qaammat missiliorlugu tamatuma kingorna suliffitsinnit anillallunga apungajalluinnarpara taannannguaq. Qungujoriarluni pilerpoq: Tak for sidst. Uangali nipilimmik akinngilaraluunniit sikimmaallakkamaliuna. Ilami uangakassak. Ikinngut illariarpoq. Uninngatsiariarluni oqarpoq: Taamani ugguaraluarsinnarlunga kingorna isumaliutigileraangakku ugguarunnaartarpunga. Ikinngunaa, uangami inuttut allatulli kristumiuuvunga. Aappannguaraluara ukiut 18-it nuannersumik inooqatigereerlugu toqummat artorsangaarama imminut neriorsorsimavunga peerutereeraluartoq ilumoorfigittuinnarumallugu. Ikinngutip nipaa sajukulaalerpoq qullingiarporlu. Tassa taamani immaqa ilumuunngitsuliorfissaagaluara taamaasilluni aaqqinneqarpoq. Taama oqarmat ikinngut ataqqisartagara suli ataqqinerulerpara. Misigilerpunga inuk akileralugu uannit ilinniagaqarsimasumit ataqqisariaqarnerungaarluni inuusoq. Tassani ukisilluni uninngatsiarnerani oqaatsit allat kalaaleqatima ilaata qangarsuaq anissimasai meqqutitullusooq annernartumik kapuisutut uannut ilumoortuujuaannanngitsumut tutsinneqarput isaasalerlugu. Maani qeqarluni sallu qanermiorissallugu sioranaraluaqaaq, ilumoornerli qanermioralugu sioranartoqanngilaq. Inuk maanna akinni issiasoq isersimanerma ilarujussuani uannik illartitsisimasoq naalagiartuartartoq nalunngilara uanga taassumatulli kristumiuuniaraluarlunga naalagianngitsoorfinni. Inuk uattut angusaqassalluni periarfissaqarsimanngitsoq kisianni inuttut uannit naleqarnerujussuulluni inuusoq. Eqqarsaatersuleraluarnera kipitippaa oqarlunilu: Ikinngut, immaqa nikallortippagit illartikkumallutit qaaqqugakkit. Ajornaqaaq inuttut sanngiitsuugama qaangerneq saperunarpara aappannguaraluarma eqqaasarnera. Aapinnga assinngua tikkuagaanut qiviarama arnap qungujulasup assinga takuara. Tassa nakooqutinnguarisimasara sulilumi nakooqutiga kisimiittukassaagaluarlunga. Taama oqareerlunilu ikinngut nakaqqippoq. Sammiuaarnerput soorlumiuna naggasertariaqalersoq. Illarterujussuareerpaanga kisianni aamma oqaatsinik tusartissimavaanga killissutigingaakannik. Tassami aamma unnuaroreersimareerami ullaannguukkiartulerpaatigut soorluuna angerlarniartariaqaleraluartunga. Taavali ilimaginngilluinnakkannik akinni qiviariarlunga qungujuppoq qoqassilluinnarlunga. Una tusalaarallaak, oqariataarpoq. Tassa kiserliortaleruttulerama akissaqalikassakkama aaliangerpunga oqaluttartunnguamik pisaarniarlunga raatiunnguama saniatigut aliikkutassannik. Isumaliuinnarnanga piseqaanga. Unnukkut raatiu qallunaatuulillaraangat paasinnguassannginnakku qameriarlugu oqaluttartunnguara appittaraara. Valsit uanga nuannarisuugakkit apperiarlugit kisinnguakkulumma ilaanni natermi kaajallakkaluallaraanga pingaartumik ataasinnguartorsimallunga iluerusulluinnaraangama. Tassaasiit unnuit ilaanni najorsereerlunga malugisimalaaleriarama siniffikassannut innarlunga oqaluttartunnguara innaallagiatortoq tusarnaarujuulerpara qulleq qamillugu. Uaniuna nerriveerannguup qaaniitittarakku ugguuna qamittarlugu sunami ajorpa. Tassani tusarnaarujoorniarlugu sinilersimasupalaarsuuvunga. Unnuami iterlunga taamani ukiuugami soorunami taartorsuaq tusaasaqalerpunga soorlu suna kalisappaluttoq. Tassa eqqarsaatiga siulleq suugaluarnersumik isersimasoqarpaluppoq. Siniffinni masseriarlunga misigaanga oqarlunga: Kiuit? Taamak akisoqaraluanngilaq. Kalisappalaannguarliuna. Tassa paatsiveeruppunga. Kiisa isumaliulerpunga. Ila immaqa aamma ikuallaleqaanga. Uisakajaaruttulerama qulliulluunniit ikinnissaa kaluttugilerpara. Soorlu qulleq ikeriarukku sumik ersinartorsuarmik takusaqassallunga. Tassa taanna kalisappalaannguaq nipangissanngilaq. Terissat ilaanni isertartut tusartarakkit eqqaagaluarlugillu taama nujuarpalutsigisut teriaaguni kiuillarama qimaareersimassagaluarmat teriaassangatikkunnaarpara. Uninngaannaraluariarlunga kamassallaataa qulleq ikippara. Taamak inoqaraluanngilaq. Nikuikkama ingerlaannarlunga igaffinnguannut anillakkama qullia ikeriarlugu misissuigaluarama sumik malunnartunnguaqanngilaq. Aammami taanna ilisivik iseqqaarsimaleravit uunnaavimmik ikkussiviga mapperlugu misissoraluarpara, kisianni tassa taanna kalisappalaannguaq nipikilliinnarluni tusarsaajuarsinnarpoq, paasivarali inimiippaluttoq. Inimut iserama ingerlaannarlunga siullermik radiatori, sumiimmaakku tamakku oqaatsit atulikkavut, misissoqqaaraluarpara. Ammartartukasia qissallariarakku imeq ernerluni anialermat paasivara taanna pisuunngitsoq. Taannaqami tassani pasitsaassarsiulerpunga qilaarlu qinertarniannguarlugu, matukasik Inga ornikkakku aamma mapperaluarpara. Tassa taanna kalisappalaannguaq taamaattuarsinnarpoq. Raatiuannguara aamma tikillugu misissoraluarpara, qaminngavoq malunnartunnguaqaranilu. Qassissaaniilernerlunga siniffikassaga qiviarpara. Tassanngaanniit isikka naatilerakkit nerriveeqqamut, soorlu tassani aalasoqartoq. Aarimmi oqaluttartunnguara kaavittuarsinnarpoq assammik unitsittagaagami. Siulliarsuusannguugami unnuap ilaa sininninni kaavittuarsimavoq soorunami kaaviffini nungullartilluinnarlugu. Unitsillugulu siniffikassannut ingeriarlunga imminorsuaq qinngariummerlunga aarujussuaqaanga. Aaliuna igaffikassannut allaat ujartuisunga. Sunaaffa aana assannik attungajattarlugu oqaluttartunnguara ingerlarusaartoq. Tassunga killillunilu ikinngut illariarpoq nangillunilu. Tamatuma kingorna oqaluttartunnguara atoreerlugulu unitsikkaangakku isigerujussuaqqaarlugu aatsaat innartalerpunga kaavinngitsoq paasilluarumanermit. Ikinngutip qungujulalluni unillatsiarnerani skåleriarlugu pilerpara: Ikinngut, oqaluttualeqqaaravit aliortugarsi, eqqartuleraluakkat naanngitsoorpat, qaa nangeqqilaarniaruk. Naagga, taannaana iluanngitsorsuaq. Tupaallaatigisannik ikinngut aalajaappaluissumik oqarpoq nangillunilu: Oqareerpunga illartinniarlutit qaaqqullutit. Taamaniuna eqalunniartarfitsinnut ingerlaarluta nalaatarput eqqaatsiaannariga. Naagga, taanna oqaluttuarinianngilara. Taannaannaanngilarmi tupinnartorsiara. Piumaguit ulloq alla tamakkuninnga oqaluttuukkumaarpagit unnuaq mannaanngitsoq. Oqarnera aalajaappalungaarmat uteriisarfiginngilara naak oqaluasaaleraluarnerata maangaannarnera uggorigaluarlugu. Ajunngilarmi ulloq alla oqaluasaakkumavaanga. Ikinngut unneqqarissuummat pissanganartumik qilanaarisassaqqalerpunga. Taavali allarluinnarmik oqaluttuuppaanga inoqamminit misigisimasani pillugu. Kissaatigisaa malillugu taanna allaaserissanngilara naak pissanganartorujussuarmik ilaqaraluartoq. Oqaluttuarnera ima pissanganartigaaq nalunaaqutarluunniit qiviassallugu eqqaasimanngilara. Oqaluttuani naammagu nalunaaqutaq qiviarpara, taavaanna arfineq qaangeraa. Ikinngut, nuanneraluaqaatit, ajornaqaarli, angerlartariaqalerpunga. Qujanarsuaq unnussioqatigiinnitsinnut imaluunniit eqqornerusumik oqaatigalugu unnuarsioqatigiinnitsinnut. Aajuku puussiap iluani sinneqalaarpunga. Tiguniakkit, sulereeruit qasuersaatiginiarumaarpatit. Taavalu nikuippunga aniniarlunga. Soorunami unissanngilluinnarpaanga. Nalunngilara suliffiit ataqqilluinnerit, ajuusaarpunga taamarsuaq pigaartikkakkit. Qujanaqaarmi ullup qeqqanut soraartussaassagavit. Aamma uanga arfineq-pingasunut suliartussaanga, Ikinngut oqarpoq. Qaatigoora atinialerakku ikiorpaanga. Ikinngut assaatigut eqippara oqarfigalugulu: Qujanarujussuaq unnuaq manna puigunaatsoq pillugu. Sinilluaqqussanngilakit, oqaruma eqqornerussaaq: Godmorgen. Matup tigummivia tigugigalu pilerpaanga: Illillu qujanarujussuaq ilinniartivissoqaarma. Sumik ilinniartippakkit? Ilinniartipparma imigassaq qanoq atorneqassasoq. Uanga pissaqartillunga aalakoorniutitut atortarpara, illilli unnuaq tamaat ilagaarma imeqatigalunga aalakoornak imigassaq aalakoorniutitut atornagu. Sammerujoornermi aliikkutariinnarlugu. Tassa ilinnit ilinniagara, Ikinngut oqarpoq. Ikinngut qujanarsuaq, naapeqqikkumaarpugut. Ilaana illinnguarlu. Qujanaqaaq aqqusineq inoqanngilluinnartoq ingerlaarfigigakku. Biilimilluunniit naammattoorsinanga initsinnut nipaarsaarlunga iserpunga. Arfineq-marluk qaangilaaraalu uernaammernerup naalliunnarluinnartup tikippaanga. Kaffilioriarlunga kimittuumik kaffisorpunga eqeersarniarlunga. Kiisamilu ussernartorsiuleraluarpunga takkutinngitsuuginnarniarlunga napparsimanerarlunga. Taamaasiussagumali eqqumiiginassaaq, ukiut arfineq-pingasut kingulliit ulloq ataasiinnarluunniit suliffinnut takkutinngitsoorsimannginnama. Kiisalu suliffinnut takkutinngitsuussagaluaruma nalunngilara Ikinngut unnuarsiortitsisimasoq pakatsisissallugu ajuusaartittussaassallugulu. Tanneq qulaaluanngunngitsorluunniit atuarfimmut iserpunga. Qaateqqanera qujanartumik malunnarsorinanngilaq uanga isumaga malillugu. Nalunaaqutaq 11 qaangerlugu tanneq arfineq-marlunngortoq anitsiarluta qallunaartatta ilaata pilerpaanga: Telefoni ilinnut. Ornikkakku tiguara, nipi ilisarnarluinnaqaaq. Kutaa Ikinngut, qanoq ippit? Ajoraluanngilaq, aammaasiit taamaappoq. Anitsiarlutalu kaffisortarama eqeerluinnarpunga, immaqaluunniit malitsiinnarlugu qaateqqissinnaagaluarpunga. Ikinngut illariarpallappoq. Uangattaarmi ajoraluanngilanga, soorlu qanganilluunniit oqinnerulersimasunga. Immaqa anikkusutakka anissimariarakkit. Kiilut qassit katassimassanerpakka? Illariarpallappoq nangillunilu: Ittorsuarpununa inussiarnerpallaaqimmat telefonia atoriga. Telefoni taanna ioraasuunnginnami. Qanorluunniit sivisutigisumik oqalukkaluaraanni 25 ørenik eqqasuttariaqannginnami. Niaqukassagaluunniit taamak ajoraluanngilaq, soorlu palasi. Naalagiartitsiinnariaagaluarpungaluunniit unnuaq ilinniagara oqaluussissutigalugu puussiamik ullaaq qimatavit puuannik pupiusaalerlunga. Taama oqarlunilu illariarpallammat oqarpunga: Uanga naalagiartitserusunngivippunga. Ikinngut illariarpallappoq oqarlunilu: Aammami uanga. Asuliaasinuna oqartunga, Ikinngut. Akornusersornianngilakkit, inuummareqaanga isumagissanngilarma. Qujanarsuaq unnuaq, illarnartuutikka nungoqqajanngillat. Kingorna nangikkumaarput ilaa. Ullup sinnera eqqissisimaaginnarniarallarta. Bye bye. Sumiimmaakkut tamakku oqaatsit. Akissutissaraluunniit utaqqinagu Ikinngutip telefoni ilerpallappaa. Tamatuma kingorna arlaleriarlunga naapisimaaqqittarpugut, kisianni taamatorsuaq pigaarnata. Oqaluttuassartaalli kingornamut toqquinnarallarpakka. Immikkoortoq alla tikippara qulequtaqartoq Aarnuaq. Taamani pisimasunut attuumassuteqalaarnera pissutaasimagunarluni atuagaq assut killitsisimaarlunga atuarsimasara tassaavoq franskit sakkutuuisa ilaata inuusuttunnguup 20-nik ukiullip sorsunnersuup kingulliup nalaani atuakkiaa qulequtaa ima kalaallisuunngortinneqarsinnaasoq Oqaluttuutikkit. Atuagaq taanna sorsunnersuup kingulliup nalaani nunami sorsoqataanngitsumi Sverigemi naqiterneqarsimavoq. Taanna oqaluttuarpoq sakkutooqatigiinnut 1200-nut ilaasimalluni. Tyskit siuariartulermata franskillu sakkutuui tunuariartuinnarlutik sakkutooqatigiit taakku ima naalakkerneqarsimapput: Akiuutissaasi nungutserlusi. Taamaasiorsimappullu. Nungutaalluinalerlutillu pequtissaarutivikkamik, seqquutissaarukkamik, eqqaanneqaqalutik tunuartilersimapput sakkutuunit allanit pequtissanik piffigisinnaasaminnik pissarsiorniarlutik. Eqqaanneqartuaramilli nungulerput. Tassalumi akisissutissaqaratik. Tunuarterlutik eqqaanneqarujussuarnerminni atuakkamik allattoq taanna orpiit uppikaasut ikumasullu akornanni qaartartup aseqquinik kamippammi aluatigut eqqortissimavoq. Aseqqup uunartup kamippaa aluanut kikiagussimavaa assut annernartumik. Tamatuma nalaani ilani tamarmik toqutaasimassasut pasitsaakkamigit paarngupalaarluni ingerlasimavoq. Itersarlu naammattooramiuk nangaagaluarluni nakkarfigisimavaa orpinnillu uppikaasunit matoorneqarluni. Nakkarnissani nangaassutigigaluaramiuk pissutigisimavaa itersamit tassannga qaqisinnaanissani nalornigamiuk ikiminik aseruuttortussaassagami. Tassaniissimavoq qanoq sivisutiginera nalusaminik. Tuppallersaatituaraluguli oqaatigisimavaa nalunaaqutaaqqami issarpalua uumanerminut uppernarsaatigalugu tusaasani. Nissumi pullannersua naaminut annguttorlu isumaliulersimavoq itersamit tassannga qaqiniaraluarniarluni. Qaqiniarnermini nakkartarluni sapilingajattarlunilu piloorami taamaatiinnangajattalerluni kiisa qaqisimavoq illoqarfeeqqallu ikumasup tungaanut paarngulersimalluni neriulluni franskit sakkutuui tassaniissasut. Pallileramiuk takuai tyskit sakkutuui tassaniittut. Paarngoramilu taqissortutut isumaqarfigineqassagami aallaaneqarnissani utaqqiinnaleraa tyskit sakkutuuisa tigusarisimavaat. Tikitaa akiuuffiummat ikaartarfinnguup ataanut tyskit ikilikkat akornannut ilineqarsimavoq. Tassaniilerluni qaartartup aseqqua isikkaminut kikiagussimasoq aseruuttuulernerminullu pissutaasoq tyskit sakkutuuisa ilaata pussugutinik amummagu annernarnerarpaa. Oqaatigaali ikiuisut taakku najuuttut anniarnerminik misiginneqataallutik paasisitsisut. Ullut arlerlugit nerisimannginnami paarngornerminili ivigannguanik tamuasarluni kaakkaluaqaluni imerusunnini naalliutiginerullugu oqarpoq. Qaartartoq eqqaminnut tuttoq qaammaallatsitsimmat malugisimavaa innanngavimmi qanittuani kuunnguaqartoq. Taavalu ilungersoqaluni anniaqalunilu taammut imerniarsarilersimavoq angusinnaatualeramiullu naammatsivilluni imersimalluni. Qaammarmallu takuaa kuunnguaq naammatsivilluni imerfigisimasani hiistit inuillu toqungasut asiusimanerannit imaa aagasallunilu qorsorpaluttuinnaasoq. Soorunalumi imerfissaanngivikkaluarluni. Tassanngaanniit nuunneqarsimavoq Tysklandimi napparsimaviit ilaannut ikiligaarulussimasut unitsinneqartarfiannut. Ikilikkat ajorsilluinnaraangata takusarpai inimut toqusarfimmut eqqunneqartartut nalligisarsimallugillu. Aseruuttoornerminik ajorsiartuinnarami naanilu pullattorsuanngormata ullut ilaanni ilisimmarsimavoq inimut tassunga toqusarfimmut eqqunneqarsimalluni. Paasigaluarlugulu inimit tassannga anninneqaqqulluni nillialersimavoq toquniannginnamigooq. Ullut pingasut tassaniitikkaluarlugulu toqunngimmat annisiinnarsimavaat. Tamatuma kingorna sakkutooqatigiinnit taakkunannga 1200-nit annattutuaalluni peqqissilluni Frankrigimut nunaminut taamani tyskit tiguarsimasaannut angerlartinneqarpoq. Atuagaq atuarlugu killinnartoq taanna annerusumik eqqartussanngilara. Atuakkami siunertaq naatsumik oqaatigalugu imaappoq: Atuakkiortuata atuartussaq qinnuigaa inoqatini oqaluttuuteqqullugit sorsunnerup qanoq ajortigineranik alianartoqartigineranillu. Taamaammallu sorsuttoqartariaqanngivikkaluarneranik. Sorsunneq eqqarsaataannakkut nuannaartorisimagaluarukkuluunniit alianarnera ajussusialu aatsaat paasissagaluarpatit, asasatit, ikinngutitit, eqqarlitit, qanigisatit, ilisarisimasatilluunniit allat avataajarsimallutik ilisarsaanngingajallutillu nallinnangaarlutik toqungasut isigilerukkit. Taamaattumik sorsunnerup ajussusianik inoqatitit oqaluttuutikkit paasisinniarniakkit. Oqariartuutaa naatsumik oqaatigalugu taamaappoq. Uangattaaq atuakkamik tassannga atuarsimasut ilagimmannga atuakkiortup oqaatigeqqusaa eqqortikkumallugu naatsunnguamik matumuuna eqqartutsiarpara una neriuutigalugu: Nunarsuarput alianaatsorsuaq alianartorsuarmik tassannga sorsunnermik eqqorneqanngisaannarumaartoq. Atuagarli taanna eqqartutsiareerakku mininnianngilluinnagara aana. Atuakkiortoq oqaluttuarpoq sorsuffimmut aallaqquneqarami nassarsimallugit ujammit sanningasuusamik nooqutallit apersortikkami angajoqqaaminit tunissutisiani, paasivara katuuliusoq. Aamma arnap alersaa illuinnaq arnap asasami tunniussaa. Misigisimanerarpoq taakku pigitillugit sorsunnermi toqunaviarani. Kristumiuugaluarlunga aarnussatut atorpakka. Taama oqarsimavoq isumaqavillunilu kisimi annattuunerminut taakku sunniuteqarsimasut. Aarnuaq allaaserinialerakku eqqartugara siulequtsiuppara atuakkiortup oqaasii uku assortoriarfissaqartinnginnakkit. Kristumiuugaluarlunga aarnussatut atorpakka. Allaaseriniagara toqutiinnarpara naatsorsuutigalugu atuareersimassagit atuakkami maani allaaserissama ilaat ima qulequtalik saanikut oqaluttuassartaat. Taanna atuareersimanngikkukku una atuartinnagu atuaqqaartariaqarpat.